Taktikaları öyle edi. Sabah erte, saat beş buçuq altıda keldiler Taşkentte, Ceraraqta, biz anda yaşar edik. Anda bastılar evin, kirdiler birinci obuska. Köstermege dissidentlerge, dünyağa meseleni, mesele ükümet çezmege közü yoq, çezilmeycek. Halq oturğan yerlerine, sürgünlik topraqlarına oturacaq. Çoq sağ olsun bizim halqlar, nasıl able pek episimiz ne edik, drujnıy halq edik, öyle de kiteyik, o vaqıtte da, şimdi de. Судебный зал, представьте себе, забитый, безусловно, болельщиками, нашими сторонниками, суд, конвой или ахры. И вот очередного свидетеля приглашает судья. Вот Кирен Нурфет. На каком языке желаете давать показания? Нурфет ayta, я желаю давать показания на крымско-татарском языке с уклоном на ускутский диалект. Все мы, все, как один, полезли под скамейки от хохота. KGBnıñ podvalı aqılıma yaş qaldı. Ana, kamera yahşı aqılıma qaldı. Kameraçe olğan adamlar yahşı aqılıma qaldı. Olarnıñ, o binalarnıñ yapışı İmенно adamların anda çeqapıp, moralno yezmege. Ana, çeşit türlü kameralar bar, odinoçkalar bar, gruppovoy kameralar bar, balaban soyları bar, yufaq soyları bar. Ana, başta bir aftağa qadar odinoçkağa tuttılar meni, meselen. Başqalarını da öyle yapalar. Yahşı etip yezgileyler olarnı moralnı, soñ obşiy kamerağa taşlaylar. O vaqıtte de qorqu yoq edi, şimdi de qorqu yoqtır. Biz bir yaramay şey yapmadıq. Biz özü Vetanımızı istedik, özü Vetanımıza qayttıq. Qorqu degen şey közümizde yoq edi. Lagerden çıqtıq, tselıy tolpa vstreçayuşih naših. İ glavnoye, s avtobusom i s orkestrom. İ tam takoy haytarma zateyali, eto vobşe, poka konvoy ne vozmutilsâ i ne stal progonât.